Teraz o majtce korter jest o ebezizys. Mullo keskeri haridus ja yhindus ma olen esimis. Mullo värvi televiisor ja grammofon ka, kui mõnus viis on küll, mängib kõvasti ta. Nii hea on kuulata. Eks saaks me kusagil kokkussa tuule kohtama. Ma kogun näitlejate pilt, marki, märki, õlle, silke, muudki veel. Mul on hobiks lille kasvatus ja ema keeleks on mul eesti keel. Ja viina ma ei võta ja suits või tee, sugu tõve pole, no mida nõuate me? Kas pole ma paremaks sorti mees? Aga tutkuda ma sooviks mõne tütar lapsega. Ta lasved olgu 17 või parem olgu 26. Ta keeb kui pesku nõeluku ja võõrad keeled olgu tema suus. Ta armastagu lapsi, lilli ja min, leebe ja lahke, ilusad jalad ja kõrge rind. Oi kui sendele igatsed sind. Ja tutkuda ma sooviks mõne tütar lapsega. Oma kahe silma vahele ma siia maani olen jätnud sind. Mu korteris on voodi, mis on kahele, no tule võtta mind. Mul on kades mitu järku ja vales on ka, sa on ainult märku. Ja kohe ma täidan ka VTK ja kutsun sind endaga maadema. Ja tutkuda ma sooviks mõne tütar lapsega.